pasan. Dios es sino de Dios y hermano. Cada ida que causa la casa. Мурка велен юматлы мурысем же шочмо кушмо верен сыраллыкшым, илышшым да пашажым шке мут йогынлаж гоч почеш. Мурк районын кесылны мут шочыжы, кеч уста гармончыжы лиже, чыланат тудым моктен тауштен мурат. Мазеньеры Тоймецола, Вончыдыр, Чавайнур, Арын. Тидыр адам немучаждымын умбакы шуйна. Икманаш, Морко районын кажны ялже, шке чапланышы еңжы дене кугешна. Огеш монды волак сола ялат шке талантан икшывыжы влакым. Акаже сылны мут мастар, шольыжы уста гармонча. Татьяна ден Сергей Пчелкин мыт Морко кундемын гына огыл, улы республикын чурийжы улыт. Гышнен, ончем тиде Морко районысы улак сола мына кундемын шочышым, Сергей Александрович Пчелкиным, шке моштымаш дене. Даже тут аккордеоном, байоном гитара семе шоптен кертеш. Сергей Александрович Пчелкин, Марики Ура, Оянлыкым, Арлен Кудымашке, да Шарнымашке надрым паштымышлан тау мутым министр Васютин ба. Профессий дене медицины пашаин, чонжы дене сылнымут шишпык. Татьяна Пчелкина латнал имет шижарлан пашамыштен гынат, поэзий кумылжым йомдарен огыл. Таче туды вич книган авторжа. Тудын памаш сем, мер чури кечан шимже, корнывожышты вашлимаш почеламу сборникшы-влакым калык кумылынак лудеш. Ныжыл лийын тола, почеламу сборникшы финно-угыр писатель-влакын лумшы конгрессышт вашеш Эстонийыште ныл йылмы дене эстонла, марла, рушла да англичанла савыкталт лектын. Чоя ден чыным умылаш, ала волгенче йымалан шогал кавалан кумалман, ала шуртман, ала лютман, ала шыпак шоген котман. Марий тӱвыраҥ вияҥдымаште тиде айдеме шке семынже кугу надырым пыштен. Таклан огыл кок тӱжем кокымшо ийыште литератур да сылнымут аланыште тыршымыжлан Татьяна олык ипайлымеш премий дене палемдалтын. Таче тудын почеламутшылан возымо мурыжо-влак калыкыште кугу пагалымашым сулен налыныт. Кузе илет, авай? Шыма таҥем, лачак тые веле да моло муро-влак чонышто эрелан кодыт. А марий калык ила почеламутшылан возымо муро марий калыкын кандашымше погоныштыжо чап муро семын йоҥген. Армландан куатшам сакла. Так уж кеш пели далтан сандалак, и кой дени ела, что на та. Кажны еңлан тыгай мастарлык, усталык огеш пуалт. Танян ачаже уста гармонист лийын, аваже мураш йӧратен, почеламутымат серен. Ачажын мастарлыкше Сергей шольыжлан куснен. Туды эше кум ияшыж годыма гармоньым шоктен. Кут ияш рвезе районышты эртаралтше семӱзгар пайремышты сеҥышыш лектын. Тидыжак очыни тудлан марий тӱвыра да сымыктыш колледжыш корным почын. Улы чоным кумылым пыштен семӱзгарым шоктышы тыгай айдемылан умбакыже вияҥаш корным веле почман, тудын пашажым аклыман. Шукерт огыл Морко землячество вийжым нале. Тиде миен кошмо деч вара кумылылыш тольо, вет мемнам шочмо кундем кинде шинчал ден вашлиеш, а мом ме вашешыже пӧлеклен кертына. Мутат уке, усталык корно ден ошкылна гын, шкенан мут мастарлык ден сылны сем мастарлыкым ончыкташак кӱлешман шонышна. Кеч сылны мут, кеч мер илыш лийже Морко калык эре ончылно. Тек тугеже нине айдемылан Морко районым эшеат чапландарен шогаш, поэзий да муро тӱня утларак вийым пуа.